Vumelani kahle. Vumelani kahle. Vumelani kahle. Vumelani kahle. Siyavuma. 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 Kula bephela abangwevu shaya. Siyavuma. Hello day shaya. Siyavuma. Thatha kahle shaya. Siyavuma. Bengakwazi ukucula shaya. Siyavuma. Siyakwazi ushaya isigubhu shaya. Siyavuma. Kodwa bangincekelela shaya. Siyavuma. Ngingayazi imithi shaya. Siyavuma. Kodwa wangincekelela baba shaya. Siyavuma. Thina abangunomakhosi. Umakhosi nomakhosi. Shaya. Siyavuma. Shaya. Siyavuma. Watsho kaloku wena shaya. Siyavuma. Sashayela shaya. Siyavuma. Wabona la makhosi ningawaboni na shaya. Siyavuma. Umuntu wanxibela shaya. Siyavuma. Insizwa kasiyawuphethe ihawu shaya. Siyavuma. Akulela baba wami shaya. Siyavuma. Ukhulisile shaya. Siyavuma. Umntwana wakho shaya. Siyavuma. Ubonisa kube kubi shaya. Siyavuma. Yami ndaxaya kula makhehla wakho shaya. Siyavuma. Kodwa ndiyabulela baba shaya. Siyavuma. Ule kakhulu namhlanje shaya. Siyavuma. Ayazi ke ndikumaqinase shaya. Siyavuma. Kodwa hayi namhlanje hayi shaya. Siyavuma. Siyavuma shaya. Siyavuma. Asesole. Ndiyabulela baba. Ngokunyanisekileyo ndibulela kakhulu. Uzenzele zona ndikhulisa kangaka. Ashaye sibone. Siyavuma. Yile nto ndiyiyo ngoku ngubani ukuphuma esandleni shaye sibone. Siyavuma. Lokho ndikwaziyo ngethongo. Shaye sibone. Siyavuma. Wandifundisa ngencwadi yethongo shaye sibone. Siyavuma. Wandifundisa ngendabuko yethongo shaye sibone. Siyavuma. Nangoku ndafundisa nabanye abangayaziyo le nto yelithongo shaye sibone. Siyavuma. Ukuba yintoni kanye kanye ithongo lendabuko shaye sibone. Siyavuma. Ngoba kaloku uvula incwadi shaye sibone. Siyavuma. Silahle inotes apha bayayazi abantu abasekhaya shaye sibone. Siyavuma. Lethwe shaye sibone. Siyavuma. Iincwadi zenu shaye sibone. Siyavuma. Iipendi zenu shaye sibone. Siyavuma. Ufundise kakhulu shaye sibone. Siyavuma. Ndiyabulela namazwi yayazi uba ndikwazi uthetha shaye sibone. Siyavuma. Le nto ndiyithethileyo kwinkulu shaye sibone. Asera. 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 Futhi ingakwenza loo nto yazi uba ifuna ntoni ukukusebenzisa masitamakushanathi sashiya ubuXhosa bethu sayoqabela kooMampumalanga ngoba kwakumnandi. Kwakungekho mnandi ngoba uzazi noba awuzofika phaa ujikele uphekwe na embizeni. Yangona ndisithi noba kuyafasa ayothenga ndifakwe kule mbiza ngoba okokuqala mna apho ndandiyakhona ugqobela wam engazikwaloo English endiyipatalazayo ke masitamakushe. Kodwa ndixelele into yoba le nto zedlozi zaba ngumhlolo ngoba ndiyimlobi. Masicamagusheni futhi ugqibela wam uhlenyuka e-Eastern Cape ngoku masicamagusheni. Uthi apho lokuthuma khona itongo kufanele uye masicamagusheni ngoba ngibeni kule ndawo ngoku funeka nithe nkosi ithongo futhi uyikhuthalele le ndawo oyinikwayo, unganxaneli ukuya phaa uzihambele ngeenyawo ngoba ukuya kwakho ngeenyawo zakho thengo liyajika liyajika liyakushiya masicamagusheni. Uthe umama wenu ithongo alihlala endaweni yomdaka, alihlala endaweni yomdaka. Uyayazi isazela somntu, wonke umntu unesiphiwo. Le nto kuthiwa sisazela ngumelusi womntu, le nto kuthiwa sisazela nguyena mntu ophilayo ngaphakathi kwakho masicamagusheni. Uyatsho mani isazela sakho uthi kodwa apha ayikho rayithi le nto ndizayenza masicamagusheni. Isisazela sakho ngoba ngulo mntu ukuhlebela izinto masicamagusheni, ngulo mntu ukuhlebela izinto. Uba ke isazela sakho sathi asuyenza le, khawubuze kugobela, ungasiphikisa ngoba uza kugobela masicamagusheni, ngoba isazela sakho soze siyithethe into engekhoyo masicamagusheni. Isazela sakho soze siyithethe into engekhoyo. Isazela sakho siyakuxelela uba kodwa mudala oluntu into emasho ubugqirha obuninzi nguyo le nto madoda xa niyithethile, ngoba akho nto ehlupha umshologu njengokuthwala. Ngoba uzathi xa uthwele sowuthwele into ezabulala izinto kokwenu, ucinge fakusuka nayo kwagobela, kanti khange uyifumane kwagobela. Ubugqirha obukhawulezayo ngoba into ethwalisa abantu ufuna ukwenza ubugqirha ibhizinesi. Ubugqirha sisiphiwo sabantu abadala, ngumsebenzi owunikwayo ukuba sebenza. Ayithethi into yoba wena ababhongeza ukwenzela into yobana wenza imali. Apha ebugqirheni sithi imali phi? Yintoni phambili? Umntu, impilo yomntu, imali phi? Ukuba amanyange wakowenu ayafuna into yobana ngesuku uthi wonyanga umntu oyi-1 ufumane i-10,000, uzayifumana ngoba uzawunyanga lo mntu nge-5 cents. Abonakala umntu ebuya ezogcwalisa le yadi ngegusha esithi enkosi. Masicamagusheni, funeka ungajongi futhi ungajongi lo mntu uthi lona kananto uzandinika ntoni. Masicamagusheni, awenzeli yena. Masicamagusheni, ufuna uba nebhizinesi. Hayi bethuna, izikolo zikhona, kukho izinto kuke ngoku oosomashishini abakhulayo, niyaphuhlisa, niyathithini, niyanikwa zonke izinto ngugavamente. Zama uyazibona kumama wena endikhumsha mna xa ndinelaa thongo libomvu nyhani ezaa nto zozama ubuza mani, ubuze amagqirha maninzi afundileyo, nibuze phaa, nibuze ukwenzela into yobana uthini ukhule kule nto ukuyo, kodwa ungongezi le yempilo yakho. Ubugqirha impilo le nto umsholokhu wandenza mna amagqirha amacengeni. Ndifuna ke ukutsho eli hlobo nikhule ngalo, ze nikhulise ngalo abe nabantwana, futhi nikhulise ngalo abe nabazukulwana. Sifuna uva kusona uyo kumzukulwana omkhulu Nqobisithi. Ndifuna ubize sithi khulu welile, khasondele khulu welile ngegama lakho. Ndingumntombi esitshogama masicamagusheni welile. Ubomvu bezamasicamagusheni benguhlongethombe esiXhoseni masicamagusheni. Uthi ndiyabona uba asezaba manintsi masicamagusheni, nokuthe mananga, nokuthe welile, nokuthe ntombathongo, nokuthe vuyiswa ndimlomo masicamagusheni. Ndizama ukuthini bantwana bathongo, ayikho enye into ebhetele endiza kuyithetha. Ndiphelele apho futhi bendingafuna uthetha, ndiphelele apho, kodwa ndifuna zenyazi uba ngoba nje umama wenu ememe abantu sizoba ngamangqina. Mna ke shamba ndifuna ukuxokisela, nindijonge kakuhle. Uba akunothise tata usenza ndiza kukupeqa ndikuxele nto uyasihlaza. Kamnandi wathi indlela isidima samagqirha esesirhuqwe ngaso noko ingase apha kuni nina basantshulayo noko khe sisinde. Akho nto erhuqisa isidima samagqirha njengongazihloniphi. Igqirha lingeni ethaveni bethuna, alingeni ethaveni. Waqala wangena ethaveni uzuzazi into yobana uzawuhlola abantu basethaveni futhi bazabethela amadonga iimbombozi bakwenzela isibhanxa. Igqirha lingeni ethaveni. Le nto kuthiwa igqirha alisele alinxili, ngoba xa usela uligqirha kusela nto abantu abadala. Abantu abadala uyaxoka ke angeze bathi momi ibhotile wedwa. Baze ubomi bathi momi ibhotile wedwa. Hayi khona soze bakubulale seva, ngoba xa bethi sela ibhotile wedwa bayathi bayakubulala. Asoze ningathi xa nifuna izinto zabantu. Into endiyibonileyo umntwana kaThambo, gogo, xa befuna iinto zabantu mnathi lithi idlozi, lithi idlozi. Hayi khona idlozi alifuni ekungelo kwalo. Idlozi alisithatheli, aliqhekezi, alibi. Idlozi alixoki. Uthe ugogo bethetha kule ndawo ze ningayindi into xa ungayazi esosona ingeyonto embi ukuthi hayi andiyazi. Ugogo ubani uguti kamnandi ke xa uthwasisiwe, andinawo amagqirha angathwasasanga siwabone ngamagqirha. Xa uthwasisiwe bantwana bam, umntu wokuqala xa unento ongayiqondiyo ubani? Ugobela wakho, ngoba yena usesozakulahlekileyo, ngoba ufuna uthini ukhule ube ligqirha langomso azothi noba ume phaa athi ngumntanam lo usebenza phaa enext door. Basamagusheni lelaa xesha lathini idlozi lakhe? Lathini? Kuthiwa ngesiZulu liyakhukhumuka, ndithi liyagiya njengentoni, njengendlovana. Uyayibona? Ngoba utheni umntana walo utheni ukhulile naye wakhulisa abantu waphilisa abantu. Kodwa xa nenze ukulihlaza uvela athi hayi andiyazi nyhani noba kwakutheni. Azisole nayo, uyeva? Azisole nayo. Ithi ke loo nto bogogo, ndiyathetha ke ithi xa ndicela into yobana zenihambe ngolu hlobo niyixelele ngayo, ayikho into etshintshayo. Olu hlobo bekuthiwe zibatheni ngalo, nawe uzawukhulisa bakho ngolaa hlobo. Masomagoleni. Intambo Kodwa ke ndithethe balalato, come on. Ndiyabingelela kuni nonke sithokozani. I'm speechless because abantwana babini mhlawumbi aboPetros abadla intwaso namhlanje zomndilila. Ndiyabona bona abantwana abathi apha kule mpande kababa. Hayi uthi kutheni na besokozwa lezoza hayi bayabhula shem zama ake siyibona ake siyibona. Unamakhosi lo uthathe umnyaka amehlo on a daily basis without athi xa qonda ngeke amandla umbone khupha uzafika akazubuza akathengiselani futhi awu ukubana nam kodwa nangomso ndiyayazi uzawufika apho azawukusebenza khona enze into ezizizo. Kodwa ke kudla ngothiwa kakhulu mna nawe ndiyathemba noko noba indlela yabo kanjani. Wena mntu ndiyaziyo into uyayo. Yes, I took over 4. Eyathwasa ndine-5 years ubizo abanobuzo ne-5 years bengangalomntana be-5. Throughout my life ndithethelele singcingezela. Ndathi ndograduate after ndifumene le nto bendingcingezela ubani. Ndithi xa ndibona emathongweni indawo ndibona ndihamba ngeenyawo. Sana ndingathi yebo yho and ndirelaxa namhlanje zithi ibe ngathi kuthiwa toto ziyane. Kodwa ndazonwabisa ngoba nothi uba ndithande kuba loo nto ndandizozayeka yonke into ndazohlala apha enkonzweni. Basokola abantu bam. Ndibuye eRhawutini sendihlala emotweni. Ingenayo ne-5 rand ukuze ndibuye sesisengotshana. Noba nyaka. Umntu wakhe bathi mna ndiqhela uhamba ngeenyawo ngathi ndazalwa ndihamba ngemoto. Basokola. Especially lo igraduate. Ningamboni nje. Usokola. Nina kaphambili. Usokola kodwa uhloko nje njengabanye abantwana. Bonke basokola kodwa ndiphuma nawe. Ibindindlela yakho nalapho. Awaphela amandla. Kwakho izilingo endleleni. Right through them, were consistent. Nasesidolobheni thina last time ngomntana. Baza gadla khona. Bazawuthi uthwele, wawuvile mos kodwa ndithwele last year. Bazawuthi uthwele. Urayithi uthwele ngedlozi. Bayeke bathathe. Ayithwele. Very sad. Yefemeli yam kuthiwa ndifaka abantu amakhosi. Ayilulanga le ndlela. Bunefemeli. Inkulu into. Thina sifulathelwa ngumntu wonke. Ayilulanga le ndlela. Babini abantu befemeli yam abebezile kondlula lo msamo ngaphambi kotata. Ndiyayazi loo nto ndihambe nesithi sithiwa sithongo lentlanga. That's assuming ukuthi mina ngingamaXhosa ngoba kaloku eli luthongo lomntana. Ake shaye sibone. Siyavuma. Ake shaye sibone. Siyavuma. Under the banner yamaXhosa andule kahistory thina ndiyathetha into engu-white man. Kukho iintlanga apha into ubuXhosa, amaGqunukhwebe, abaThembu, amaBhaca, nalantoni engingxoxo. Xa sinxibe sinjeni sekuphanga ingekho kutrend. Mna ke ndithwase ngelaa xesha yayingakazithengi ngodini. Umama wayethi nantsi into uyahlobisa, uyahombisa ngeentsimbi nala mabhayi. Ndingaziwe thona. Kodwa nabo abathwasanga. Yabona kweli ithongo ngoku ndixelela into bengayazi. Ndingakayi uthetha nabo bonke. Uba uzothwasa kuba ucimfana is trending and ukuphoza uzawuphuma. Ndiyashaya ngathi ndifuna uzozikhupha uthethe ngokwakhe. And futhi asilindelane ukuze sikhonekthe nezo zinto. Sabuza uba okay, nantsi imvunulo injani ke, ilesha idlozi lakho ithini. Uba ke waphuma apha emagcekeni asekhaya usithi hayi undibhobhile because nguwe ugqokile. Ndenze le bendithe ikhangele edlozini lakho, uxoke wena. Uyayibona ne? Uxoke wena. Sihambe sipleyini kwamabala abathwasa. Ngoba kaloku awathobekanga, awabamba umthetho, benzinothatha, thanda, aziphethe. Umntu ophuma kule geyithi enze le ifunwa nguye, kodwa usathwasa uselithwasa. Asogqiba athi hayi, ugqibela wamhambi. Elo xesha wena wafulathelwa lidlozi lakho because zange umamele. Aba bantwana ke never do it. Andizuthetha ngabanye, ze ndizathetha ngoDingane. Nalo utshatile umqula lapho. He's a married man, a household. Umkhulu Msilemba, indoda emnyama. Kodwa zange mnqamze ndingumfazi. Xa sithi makahlambe izinto akandiyenzi ekugqibeleni athi yena uyindodeni akazuhlamba akazuthini. Kaloku akho se-B&B apha. Umntu akazuthi abeke izawuhlanjwa ngubani? Uzawuphekelwa ngubani? Hayi, abantwana bandibathumile bayosebenza, bathume nabe because bayazi bazokwenza le nto iyiyo ndisenzela. Ndikhulule bantwana ndizizamona ndivusela liphalazi andizothetha into eninzi. Intliziyo yam bendikwazi uyivula ndithi niyibone ndinemincili engakho ukuthi ndiyafikelela kwesi sigaba. Iselindlela ezimhlophe zodwa. Ndizawuthetha le nto ndandiyithethe kwabadala kunani. Ndiphinde futhi ndithi ningafakeleli, izuzi lenu lanele. Lanele lilodwa nje nabathongo umnikazi webanda ahamba nabo. Umamela nokuthobela idlozi. Soze kubekho into enzima xa ukwazi uthobela mna in the physical ndingumntu. Soze kube nzima uthobela idlozi likwamoya ungaliboni. Once kube nzima uthobela umntu umbona, kuba nzima uthobela idlozi ungaliboni. Kodwa ndiyayazi ndizawenza le nto iyiyo. Nangu udadewenu up to today. Niyayazi usaguqile ngoku. Nangu uguqile nangoku. Usisangoma esiphelele ebomini njengoko. Kodwa ngenxa yentloniphana selugubela wakhe. Endiyazi ngoko asoze niphumelele. Nalapho niyakhona naye wonke umntu ongena egeyithini lenu xa kwathiwa niyagodusa nimhloniphe, ningayeki amatshoba angene entloko, because kaloku amatshoba ningena entloko nizibone nibakhulu ningenokuqala. Good. Ngoku bazofumana amakhwela ngaphezu kwaleko. Ningathi ndizawuye kogogo bathethe. Ndizawuhlala phantsi. Niyayazi into eniyenza. Songena umkhulu pha egeyithini une-2 rand. Yayibona wenzanga mani? Kodwa uzamnyanga. Ze niqine bogogo nomkhulu. Niqine kule ndlela. Ningayilahli intlonipho. Nikhathazi noba kuthona amashoba ayi-50. Bayilahli intlonipho. Ubaba wethu. Ulumko kuqala. Ndinifisela okuhle okumhlophe. Zikukhanye kwindlela zenu. Zenithi apho nibambe khona kukhanye. Zenithi apho nithethe khona kukhanye. Zenithi apho nikhulekele khona kukhanye. Kuba ningabantu bomkhuleko. Uthe ubaba ethetha apha esithi thina salivume elithongo kunzima. Nakhona uthetha nam ekhaya. Kuba kaloku kuthiwa thwele. Seyozele nto zibomvu singazaziyo. Kuthiwa ningumthakathi. Kunzima. Kunzima gogo. Yatrenda ngoku. Umnguni nomndawe. Amakhosi yatrenda ngoku. Umani wona ityibilike ebhotolweni. Savuma thina kunzima. Ebunzimeni bethu savuma. Sayimela ithongo. Andikwazi ungalikhankanye lo camakho. Buya ke ndathi ndagqitha camakho. Phinda ndakhangela enye indlela uba bendigula camakho. Ndakhangela indlela yokunyanga camakho. Namhlanje ke singabagobela babini camakhweni. Inde indlela ebheka ekuguleni camakhulu. Kwingoma yam endiyithanda yesoloko isithi inde le ndlela camakhulu. Le ndlela inde andiyibhekisi kum, ndiyibhekisa kuye wonke ugobela camakhulu. Ngoba ndiyayazi akekho ugobela okhe wanendlela emfutshane. Ibende neyenu ngoku ibimfutshane camakhwini. Ibende njani camakhwini? Unyaka yonto incinci usemzini camakhwini. Kodwa ninyamezele nashiya iibhedi zenu ezicofocofo camakhwini. Nakhetha uzohlala kulo mzi camakhwini. Ngoba nisondelela impilo ke camakhwini. Namhlanje ke ibililanga lomnqamlajuqu camakhwini. Olunqamlajuqu ke gogo camakhwini. Ukuba ngaba beningakhange nesikhathi kakuhle ukuhambisa unyaka camakhwini. Namhlanje ibizawubhalwa nasedongeni loo nto camakhwini. Laa nto ithi ndaliphalaza phambi kwamadoda phambi kwabafazi camakhwini. Ibizawuhlehla ke kuningabikho camakhwini. Ngoba ubukhe wahamba ngendlela ezirongo phakathi kwexesha lomshologu camakhwini. Sithule sihlale sokhumkhane camakhwini. Sithi sisabona sithi hayi gogo asazi uzawuthini, uzawubona wena ngowakho camakhwini. Ithe ithi ke loo nto leyo nawe awuzazi noba ungugobela noba unguyanga camakhwini. Kodwa namhlanje ithi into nina beniziphethe kakuhle camakhwini. Idlozi ke alifuni ungcolisa, ukhona ugogo bekhe wathizela camakhwini. Idlozi alifuni ungcoliswa, nani ke zeniyibambe ngohlobo beniyibambe ngalo camakhwini. Nithi uba ke kuye kwenzeka into nibone uba manithini, umama uyana ubaba wenu uyayazi uba mna wayenixelela uba nithini na camakhwini. Ungangeni endumbeni nomlaza, abantu abadala bayifunda camakhwini. Abantu abadala bakushiya naloo ndumba yakho camakhwini. Ngoba abayifuni into emdaka, siyacamakhwini. Akho nto ndizayithetha, kudala kuthethwa nani camakhwini. Ndasuke ndiwagxobhe nalasele ethethiwe, siyacamakhosha. Kodwa ke sininqwenelele okuhle kodwa camakhwini. Namhlanje ningogobela niphakamisa amatshoba esilo camakhwini. Esi silo isosilwanyana ke esi camakhwini. Sisilo esiphilisayo phakathi komndawa nomnguni camakhwini. Nomakhosi siyacamakhosha. Siyanqwenela ke into okokubana ze nibe ngogobela ngempela camakhwini. Kungangeni mntu encwina aphume esancwina camakhwini. Azathi asangena ephakathi komnquba wenu abonakale ephume ephilile noba kungomoya camakhwini. Zininzi iindlela zokuphilisa xa ungugobela, omnye uphila usathetha naye ngefowuni siyacamakhosha. Sithi ke thokozani, sithi thokozani.